Chin Balloon rak zohtu mipi nan zaten cibai. Tuini ah Chin Balloon World Cup titi kan run nei ding i, tuini Chin Balloon World Cup titi in telpitu ding pawl hi Obadia Ete, cun Sia Ting Hlei Thang, Jesse Lalhmingmuan pawl kan si i, kan run titi dingmi cu 2026 World Cup hi leitlun bawlung san thuanthu i ropi bik a si thei kem? Argentina le Portugal hi final i tong aw thei dinhmun an si i, final an thleng ban pei maw ti si i. 2026 World Cup hi san thuanthu i a thupi, a ropi bik maw te, khami tin vun rel dingah cu ram thawn pehpar awk in cu a ropi bik tina kan sim thei. A san cu World Cup hnak i ram i lekmi kha, World Cup hnak i ropi ziang hman kha a ram le ram zuam awk ah kha cu um lo. I khami kha a ropi bik ram level ah ka ti duhnak famte ti. Cule Champion League ti vek le khami club ti vek sehla cu kha cu a dan dang kan ti pei cu ti. Ram thawi level mi rori ah kha cun a ropi bik ti kha ka run rel duh. Cule tahṭhimnak ah ram thawn level i lekmi ah kha a thupi bik, a ropi bik cu a si ko nain mi pakhat kha GOAT i va tathmat dingah kha cu a si ciah lo tin ka hmu. A san cu kum li voikhat lekmi an si cu. I a hlan ah kha cu Pele te san pawl ti vek ah tla kha cu ziang si annih kha World Cup rori kha kum thum set in an rak ngai, thupi tuk i an rak retnak san kha annih san lai ah cu zuamawknak kha tam tuk kha rak um lo World Cup kha. Cule a um sun khal kha leitlun mipi nih kan zoh thei tuk lo kan ti pei cu tu vekin technology a ṭha hrih lo tikah kha i tuisan vek i technology tla a ṭha, Champion League, Premier League, La Liga maw, Bundesliga khami vek pawl vun zoh ah cun i, ziang si mi pakhat tahṭhimnak men ah GOAT kan vun hril dingah kha World Cup khami tahṭhimnak dingah kha cu ka ruat lo keimah cun ti. I ram level ah kha cu a sang bik, a ropi bik cu si. Asinain tahṭhimnak men ah Cristiano le Messi ti vek khami vun tahṭhimnak i hman dingah kha cu a kaih lo ka ti pei cu. Ziangahtile kum li voikhat lawng lekmi si. Kannih bawlung puai zoh paih taktak tu zarhtin i Premier League le Champion League i zoh ringring mi pawl bawlung ngainatu taktak hrangah kha cu minung pakhat i ziang si a sinak vun tahṭhimnak dingah kha cu a si lo tin ka ruat. Amah lawngte ram zuamawknak ah cun a sang bik, a ropi bik tin cu kei cun ka hmu. Kha kha ka hmuh dan si. Ka ṭawmpi nasa kei tla maw? Hrekkhat hi mi theithiam lo hi an tam tuk i ti. Tu te i Messi cang ṭhat ruang i Ronaldo hnak i ṭha sawn lituk i rak thei ti vek ka rel rero vek khan, atu lawng i football run zoh fang ti vek khan tam tikah ti. Cumi tikah cun khati GOAT tahnak ding vek ah cu tlak lo nasa ti kha ka run ṭawmpi nasa i. Cule khawn question ah khan World Cup hmuahhmuah khan a thupi bik kan ti thei kem ti vek kha pakhat san thei in ka thei maw? Cucu World Cup um zomi hmuahhmuah khan 2026 kha a ropi bik maw timi ah khan si, a ram zong cun USA, Canada le Mexico i tuahmi si, hi vek a um dah lomi si, cui hlei ah team tla, team 48 lai i tuahmi si, a ropi zet i. Nang keimah i feeling ah cun World Cup huham le World Cup pi cang ka ti cu kei cu tui social media, online, Facebook, TikTok ti vek ziangkim a um hlan te kha 2022, 2006 hrawnghrang kha a huham a tum sawn in ka ruat. Ziah tile kha lai hrawngah cu zianghman a um lo i, line ti vek tla um lo i. Cutikah World Cup, World Cup ti kha cun zate kha in ṭhang phawk thluh si, phawk lek thluh, pitar nu an rel bangin World Cup, World Cup an ti cu ka va zoh i bawlung sit si rak si a ti vek khan, a nau ha khal upa tiang kha in ṭhang phawk thluh i kha lai caan kha ngai um ka ti. Tui caan ah cun line tla ṭha i Facebook vek tla zoh theih nain, zoh ngaingai lo tlan tampi, kan nau le ti vek tlan zoh ve maimai nain, kei tla cu zohpi dingah in bawlung sit tla hi maw, zohpi dingah hin in zohpi ngai phone vek an bih ciamco cun zohpi nuam ka ti lo nasa, Ronaldo bawlung suai lai vek khat lam an hoi tla cun ka pang hmai tuk. Cucu hi zoh au, zoh au ti ciamco si ka sak lam. Tui World Cup hi a buaipi tun kan buaipi vutvo ko nain rak buaipi lo lituk hian tam dan cu mak. World Cup ai zoh tha, a phone ti vek, ZK ti vek rak zoh tlan tam i cun na khan hitawk i question i 2026 kha World Cup zate hnak cun a pi cang a huham hi, ziang ha keimai feeling dan ah cun kan cangkang vivo ko nan, hlanlai te kha ka ngai ka ti kei cu, 2002 electric ngah hlan te kan hmuansak ah World Cup piahnak a um, mi set an vun phuan ur o cun World Cup, World Cup kan ti. Mi set piang kha World Cup ah kan neih maw, an vun phuan kha cun World Cup, World Cup kan tlan ciamco i khati zohkhawm lai te coka tiang khat thluh nauhak kha tonak khalin rem hmai kan rak zoh lai te kha ngai um ka ti World Cup hi. Social media um hlan kha kei cu nuam ka ti sawn, pi cang khal ka ti sawn ti kha sisehla. U Ete le U Tingte khan tampi an rel zo i, a san malte run rel bet ka duhmi cu U Ete rel zo vekin, tuiṭum World Cup hi a danglam em em i, a san cu kum dang ah hin ram 30 le ram hnih lawng an tel i, tuikum hi ram 40 le ram riat rori an tel i, cun a host tu khal hi ram thum an si. Cun kum dang ah cun puai zate hin puai 60 le puai li lawng a um ṭheu i, asinain tuiṭum World Cup hi puai 104 lai a um i, cun World Cup dang ai tuiṭum World Cup hi kei cu tamaing win historical World Cup a si ding ka zum i, a san cu Ronaldo le Messi le pawl i an World Cup neta bik ding tla a si i, cun tuiṭum World Cup i Messi i hat-trick thunmi tla kha World Cup a lekmi hmuahhmuah lak i hat-trick thun hmaisa bik tla a si i, cun Ronaldo i tuizing i goal a thunmi tla kha knockout stage i a goal thun hmaisa bikmi a si i, cun Ronaldo le Messi, Argentina le Portugal hi final rak kai thei bang ta sehla, tuiṭum i World Cup final hi World Cup hmuahhmuah lak i final ropi bik a si ding tiin ka zum i kei cun. Cun kum dang khal ah hin Ronaldo i Portugal le Messi i Argentina hi voikhat hman rak tong aw dah lo i, cun ah hin tuiṭum i an ton awk thei ahcun match ropi bik le World Cup ropi bik tla si thei ding tiin ka zum i, cucu kan rel duhmi si. 2026 kha World Cup ropi bik a si pei maw timi kha, 2026 hi cu kei ka hmuh dan ah kha cu a ropi bik ciamam cuang lem lo ding. A san cu team fate, team te nau pawl kha an tel tam tuk ruangah kha Messi tla kha goal thun ciamam i maw? Si, si. Khami kha hmaisa thusuhnak kha, thusuh dan kha malte ka rak theih thiam lo ruangah si. Khami vek si, a caan caan ah cu a ropi lo sawn maw ka ti. A san cu a hlan i team tel thei lo mi, team fate, team te nau pawl tla kha an hung tel ciamam tikah, khami vek i hat-trick tuah le bangia pawl kha si tikah kha, hmaisa thusuhnak kha malte ka run iang lo duh ti. Cule, tuineta thusuhnak kha, Portugal le Argentina hi tong a thei bang sehla ti si ta maw ti? Football hi cu leadership thawn, kaihhruai awknak thawn khi tampi a pehpar mi si tikah cu ti, keimah nih tla, keimah ka zum dan hnak khan kha AI kha ka rak sut. AI nih cu France khan champion ding tiin kha a rak sut mi ti. Annih cu a let thawn khami men kha si tikah kha, nan si, khami tel lo ah cu si kei ka zum bik mi tla hi France deuh cu si. Ziangahtile, an teamwork le an minung lu seiin le ziang lo thawn tahṭhimnak ah Portugal le Argentina tel lo ah cu, France le, ziang si, Argentina kha hi ti te lungthiang te hi ka zum mi ah cu France le Argentina deuh kha Portugal le Argentina tel lo ah cu an pahnih kha ka zum bik thotho. Si, ka run rel le mai kei si. Kei cu pang sehla ti vek kha pang hi um thei lo ka ti maw? Himi thu ai cun. Piang vanram kai lo pang awla ti an sut i pakhat pa. Ai cu vek pang a um lo, hell vanram kai lo ti vek a um lo ti bang khan. Portugal hi an champion cia si, pang khal a um thei lo i, midang khal i thinlung ah hin a um in an um lo. Argentina tla kha cu, tu kha uting in amah lala in hmai a rel i kha team te nau hlir a ton ruangah men a si. Tu hi ka ruat rero i Messi khi an rinsan tuk lai. Khi khi Messi fan pawl an thei lo ka timi pakhat te ka run bet kei. Khi khi an rak lungawi cu Messi an rinsan khi. Portugal vek ah ra sehla a yang ding si khi khi. Ziangahtile a team pi pawl an thiam lo zia kha langtertu sawn si maw? Khi mi rinsan khi lungawi ding lam si lo. Tahṭhimnak ah Lai khuate i pakhatnak ngah kha lungawi ding si lo. Lai khuate i pakhatnak ngah hnakin Rengkun i ziang hnga, 50nak va si hman kha hril ding sawn. Cuti vek deuh khi in ka ruat i thil um dan kha famte maw. Cun Argentina tla hi cu ka mitthlam ah in a lang lo nasa ti kha uting a renrel tak za a cun. Cun a kei cu midang hi cu a si hin a si thei lo. Portugal rori lawng hin champion tengteng ding ti kha, hi tawk i kan khuallian tla vok kan thah ti le kan lo sawm ti kha kan lo sawm bet si cu. Question ah khan Portugal le Argentina rak champion lo bang ta sehla ti a si ruangah cumi lo i champion thei ding team ka zummi pawl cu Spain le France le England an si. A san cu Spain hi an midfield an ṭha em em i Rodri le Pedri game control thei zet an um i tu World Cup lek zomi khalah hin Spain hi possession game ah cu a ṭha bik ti rel thei an si. Cun tu hi puai li an lek zo i puai li lek a sin goal khat hman an suah hrih lo Spain hi. Tunah hin annih tlai, Spain tlai in chance ṭha tak an nei in ka hmu i. Asinain le an midfield khi an ṭhat rualrual in an bawlung pass mi khi goal i vun canter thei ding killer pass kan ti kei cu. Kha vek kha an nei thei theu lo i khami kha an aa nei chiat pakhat in ka hmu. Cun pahnihnak ah cun France. France hi kan vun zoh a si le ni ah possession zate deuh thaw ah hin world class player lawnglawng an nei i, teisit khalah Mbappe an nei i, cun Ballon d'Or Dembele an nei i, cun attacking midfield vekin Olise a lek theu i, cun right wing ah hin Désiré Doué a lek theu i. Cun France hi an ṭhat em em nak pakhat cu counter attack hi an cak thei em em i, an speed a ṭha bawk i, cun Mbappe khal an finishing a ṭha bawk i, France hi ṭihnunnak pakhat tin ka hmu i, cun an nauhak rualrual in experience nei ṭha hai. Curuangah i ang vek i game tempo sang ti vek khal e an tal buai lem in ka hmu lo. Curuangah hin France hi an champion ding ka zumnak si. Cun tu World Cup an lekmi puai nga kan vun thlir sal a si le, a puai nga lakah hin puai tinte in goal thum tal i cun thun ringring i, cucu France an champion thei ding ka rinnak san a si. Cun a pathumnak ah hin England hi ka zum i, England khal hi kan vun zoh a si le position tina hin player ṭha taktak hlir hi an kawl ve, defensive khalah, midfield khalah. An midfield ah tla cun Declan Rice an nei i, cun Elliot Anderson an nei i, attacking midfield ah Jude Bellingham an nei leh i. Cun England hi an physical khal a ṭha em em i, cun pakhat cu Arsenal player Declan Rice an nei i, Declan Rice hi set piece, a set piece sitmi kan ti ding maw? Kha kha ṭih a nung thei em em i, a hmaisa bik puai ah tla khan an goal ngahnak kha Declan Rice i set piece in a si. Cun teisit ah Harry Kane an nei leh i season khat sung i, tu season i goal 80 le goal hnih lai thun thei maw, 72 sawn saw. Cumi an nei leh i, cunah hin England khal hi ṭih an nung em em ding ka hmu i, cunah champion ding list ah ka ret ve hai. Cucu si Portugal hi ka ṭan bikmi si. Champion ding ah cu Portugal hi ka duhsak bik i. Cucu si. Cun Brazil hi cu ka zoh i quarter final lo le semi hrawng hi cu an kai kei. Asinain champion ding dinhmun ah cu, champion thei dinhmun ah cu ka hmu lem lo. Si. Argentina te. Argentina te. Argentina hi cu Colombia in an neh ding tin ka ret cia men. 2026 ah kha Portugal nih an ngah le cu khami GOAT debate kha cu a luar sawn ding. A san cu iang ah ti le si Ronaldo voikhat, Messi voikhat si ding. I tahṭhimnak ah Messi nih a ngah bet pang si le cu malte a dai deuh sawn ding. A san cu Ballon d'Or a tam sawn cu le World Cup a ngah bet thei pang le kha cu a ta deuh kan ti pei cu ti, taban ta deuh vek a vung cang ding tikah kha Argentina nih an ngah pang si le cu khami cu a luar sawn thei. Si Ronaldo nih Portugal nih an vun ngah si le cu khami GOAT debate kha cu a luar sinsin ding ah khi keimah hmuh dan famte ti, a luar sinsin ding, a san cu voikhat veve an ngah ding tikah ti. Cule Messi nih ngah le kha cu malte khi a dai deuh sawn pang pei maw ti khi ka phang sawn. Cunah khi himi GOAT debate kha um rero ding in khi Portugal kha Ziang si ka ṭan ciamam mi si lo nan ka duhsak ka ti pei cu ti. Tuṭum an ngah dingah kha ka duhsak zet. A hleice in si Ronaldo kha ka duhsak zet. Asinain tuṭum ah Portugal nih an ngah a si le cu, khami GOAT debate kha cu a luar sinsin ding. Messi nih ngah pang le kha cu malte kha, Messi fan pawl kha an vung sopaw deuh pei maw ti kha ka ruat, ka lung a awi. Hi, Uting hi ka dokalh lam si lo nan kan hmuh dan bang awk lo men thu a si. Si, amah run el rero tla hi ka bang i, hi cu Portugal hi an champion ding ruangah ka ti. GOAT debate hi over si, a cem. A cem lellel ding tiin ka ruat. Ziah ti le tu hi a level a ciah. Messi in lungkhat a ngah World Cup, Ronaldo in a ngah lo hin a tawk ciah. In el dan hi tawk ciah si. Cunah khan, Ronaldo i ngah cun ṭong ding an nei nawn zik lo. Tu hi Messi pawl hi ziang khal el uhla maw, World Cup, World Cup an ti rero. Thil dang ṭong an thiam lo, World Cup ti lawng si. Ronaldo in a ngah cun an ka khi ṭhit pit mek, mi vek rori in an um ding. Cunah, hei cu a cem rori si ko Ronaldo i ngah cun. Cunah hin Messi hman hin hi a nuam ti ka feel ruangah Messi hman hin ngah bet sehla, man lai in el thei deuh kai maw ti tla tiang khi ka ruat i thiamnak ah khin Ronaldo in a tan deuh tikah maw, suphala te tal in Messi hin vun ta deuh sehla ti kha ka beisei nasa i cunah hi Portugal hin a ngah pang a si ahcun GOAT hi cem verver, zo vek khal in Ronaldo hi GOAT ti kha. Ngaingai cun GOAT hi pakhat lawng ding si maw? Kei cu ka lungkim lem lo, Messi tla hi GOAT a cazin a vek tlan ve ti Ronaldo lawng ding hi si ti kha. Ne, ka run nel si sehla. Kei tla U A te i relmi kha za ah za ka ṭawmpi ko. A san cu tu ah in Messi fan le Ronaldo fan hi vun el aw bang ta sehla. Messi fan hi thunetnak cu Ronaldo World Cup a ngah ve sawm ti vek hrawng hi si an thunetnak cu. Cunain Ronaldo in vun ngah bang ta sehla, U A te rel vekin ṭong ding an thei nawn zik lo ka ti. A san cu tu ah hin Messi i World Cup kha an thuam mawi awknak men in ka hmu. Cunah Ronaldo i vun ngah ve cun Messi fan pawl khal in Ronaldo hi GOAT tiin pompi ṭul ding tiin ka ruat kei cu. Cun, an pahnih debate hi cu Ronaldo le Messi a lek rak zoh bantu hmuahhmuah kan thi lai hlan lo cu a um ringring ding tiin ka ruat. Si ko. Si. Hmaisa i ka sim vek famte tu himi, GOAT kha cu kei cu World Cup nih a sungphiat pek dingmi kha cu kei cu GOAT debate ah kha cu World Cup i sungphiat pek theimi a si tiin ka ruat lo. A san cu kum tin an lek i kum li lai an lek i World Cup voi khat te ngah i khami GOAT i vun ṭin awk, vun pek awk ding timi kha cu kei tla ka idea cu si lo. Khang kha cu football zoh dah lem lo pawl, tu fang i vun zoh pawl in kha an ti deuh tlangpi bang. A lei cun Messi pawl maw? Portuguese hi ka zoh rero i an sungah hin ziangkim hi anmah personal ah hin an ṭha ṭheh, PSG Queen le Vitinha pawl maw? A zate an ṭha ṭheh, perfect ṭheh si. Premier League i ṭha bik khal a um i pakhat in a siat suai in ka ruat i maw? Cucu Chelsea player Neto khi. Pedro Neto. Oh, si, si, khi vorhlam i tlan khi. A ti nau nau ve, tlan ve rero nan. Zianghman ṭhathnemnak le lo. Khi pa khi tel lo cia sehla cu ka hahdam ding maw? Tu tlai ka hahdam tuk ko nan, a khami te khan ka thin i dau deuh cu. Uting te hi ha ngai ta si ka. Oh, oh, ka run bet cang ve nasa. Ya, tu le, si Ronaldo kha Juventus in si ta maw, Man U rak kir sal kha ti. Khami ah kha, oh, kannih Man U fans lo hrangah kha cu si Ronaldo kha rak hmuaktu le rak cawisangtu bik le rak khimitu ding bik kha Bruno in kha kannih kha kan rak ruat. An rampi aw kan si ruangah famte ti. A cucu kha amah kha a dokalh biktu le a larnak run sawngtu vekah kha an neih ciamam i cule Portugal an lek tiang khalah kha an pahnih Ronaldo yang si a thik deuh in khi kei cun ka hmu. Curuangah hi Portugal teamwork hi a ṭha thei lo si pei maw ti kha cu ka ruat kha kha, si, Sia Eten in run sim fiang lala sehla cu ṭha ko ding. Khami thu kha, khati kha nan rak ruat cio ṭheu, football hi mak ka ti cu. Mizan rori ah kha tetti um i maw? Fernandes le Vitinha suah vete khan Fernandes kha si ko a, a um lo veten Croatia a nuai kan nuai ding kan timi in run nuai, in nuai ciamco kha. Kha kha Fernandes effect si maw ngaingai cun. Khi pa khi mak ve tak cu si, lang tuk lem si lo i sunglam i ṭhahnem em em khi Fernandes khi a si. A kil kawm i lung ṭangkai ti vek deuh khi si. Zoh rero la, ni piah kha a si rawk dan a mak ding ka ti Fernandes ngelcel kha. A suah kha maw? Cun ah khan neta cun a suai suah nawn Fernandes hi cu Portugal control tu bik a si. A um lo cun a ngah lo lawlaw ti kha. Sela. World Cup hi tu kan zoh a si le tu, okay, Portugal le Argentina kha mi tampi ti kan zoh mi si ti, keimah hmuh dan ah cu. Cule Portugal lamah kha tu kha saphing a tong ding ti. Tu hmaisa saphing kha AI nih cu World Cup ngah ding i khat hman mi si, ChatGPT le Google Gemini ka sut i ti, Gemini kha. Cumi kha si, annih kha cu chat let kha si. Portugal kha saphing a tong ding, saphing a neh hman le kha anmah group lamah kha France kha tang lai tio. Khami pahnih co phiat ding hi cu khami pahnih vun lan ding kha cu kei cu a harsa deuh ding tiah ka ruat. Cule ka zummi kha cu khami lam group in a kai dingmi kha cu France khi ka ṭan lo nain ka zum men fam te ti. Cule kha Argentina kha a ton dingmi team ṭha deuh pawl cu, team fate kha cu rel lo sehla khimi, yang si England anmah uksuh lam in ra kai dingmi a kha ti. Cule Brazil an um ding i kha, kha cu a co phiat thei men thei, a lan thei men thei tiah ka ruat. Tikah hi keimah i ka bul tak hmuh dan ah Argentina thotho hi an kai pei maw ti kha. Cule khami ah cun France le Argentina an kai pang sile France kha malte ka zum deuh ti kha ka bul pak zumnak kha ka run ṭheh. Argentina na zum lo kha cun kan lungawi em em si. Siseh, siseh kha. Argentina na zum ka phang tuk. Si a nuam zet i hi ti vekin hi Chin Balloon World Cup titi tla kan nei thei, tuizan ah uting tla in ra telpi thei kan sawm i kan lungawi zet a si ti kha run sim duh i. Cun hmailam ah tla Premier League lo le Champion League hrawngah titi kan run nei ṭheu ding ti kha ka run rel duh i si. Tuizan i World Cup titi cu hi hmuai si hrih si la, kan lungawi nasa.